Jak Hejdla handlowała obleczeniami, opowiadanie Hejdli po śląsku czyta Johanka. I dzisiaj kolejną opowieść o Hejdli, mam nadzieję, że radzi przeczytacie. Sklep z obleczeniami. Tak mijały lata. Potem nastały inkrze czasy i zmuszono było wziąć sklep na prywatny. Sprzedawała jakle, klajdy, bystynhaltry, mycki, spodniołki i dużo inkszych szczympów. Baby mi pszoły, bo je nie wciska towaru i nodowała kwanty, co by koło swojego żdżadła w doma spasowały. Kontakt z klientoma. Do rodzach każdej umie, jak mo się oblec na fajer, ale wolała, jak w doma jakoś młodo jeszcze to oblecze oszacowała. Nie będam kryć i choć to gańba powiedzieć, namawiała też baby do cygaństwa, ale to tak było w dobrej wierze. Jedna tak się użolała, bo bardziej jej się spodobał klajd na biglu, ale pado, że hop cygarety kurzy, piwo mu smakuje, a ona nosi durch stare szczympy po szwagrówce z rajchu, bo pieniędzy nie zbywo. Hobby padł, że inkrze baby to i mogą zowiścić takich klajdów, ale tak richtig wiecie, to te szczympy były modne 40 lat do zadku, ale co taki hop mogę wiedzieć o modzie? Doradziła babie, co by wsadziła między te kwanty coś nowego, a hop się można nie kapnie. Za pora dni uradowana przyszła z kąskiem Abgerity podziękować. Padała, że jak się wystroiła, hop się łofuknął, czemu taki piękny klajd w szrangu trzymie i go nie obleko? Potem dycki tak robiła, co by się nie kapnął. Była rada, jak mi baby dziękowały, że pięknie wyglądają, ale tak rychtich, to i oby więcej za ta doktorka od pocieszenia strapionych zarobiła niż na tych kwantach, bo one chodziły do mnie się zwierzać z rozmaitych łostudów. Stary z młodymi, a młode ze starymi. Nieraz sama miała komedię w doma, ale trzeba było ich wysłuchać, każdego pocieszyć i coś ich doradzić.